Li ntawd ces ib yam koj noj ces koj yoo ntau xwb las. Yoo ntau ho noj tsawg. Ib hnub no tas ob pob me toom tej thiab. Ib hnub no ob pob me toom. Koj tsis tshaib plab ne? Ntawd mas yog ib yam li kws koj thiaj yog piv txwv li tias luag tej ntshe ib hnub noj ib pob me toom yog noj ntau tsheej hli tsheej xyoo ntshe noj tsis laus yom. Hello, nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na. Hnub no wb mus dhau kev ces wb kuj pom tus tij laug nyob no txom txom nyem kawg nkaus na yom. Cov nplua nuj ces lawv twb nplua nplua nuj nce toj qes, peb cov txom nyem tseem nyob txom txom nyem kawg nkaus na. Lub sij no yog ib lub sij uas no no tshaj plaws li tab sis mas dhau kev ces kuj pom tus tij laug nyob txom nyem ntsuav na. Leej twg xav saib ces saib kuv tsom rau peb sawv daws saib na, nyob zoo li cas ua na. No na ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog nyob rau Xev Tom na, Xev Tom Phú Yên Sơn La na. Tus tij laug no na yog nws tsis tau muaj poj niam na. Nws los nyob zoo li no xwb na. Lub sij no ces yeej no no kawg nkaus, tshia nas tshauv tuaj ces ntub tag nrho ntawd na. Tij laug, koj xav tawm ua mov noj lawm? Koj nyob no es koj noj dab tsi xwb os? Noj me toom xwb. Tab tom txiv yuav tawm ua mov noj. Noj me toom. Es koj ib hnub no koj mus dab tsi? Koj puas mus ua zog tej li? Es leej twg muab nyiaj koj yuav me toom noj? Leej twg muab na? Li ha, lawv muab hab cas? Lawv muab ib zaug lawv muab puas tsawg nyiaj? Tsib rau pua. Koj ces twb yog yus tsis paub khwv nyiaj lawv hlub hlub yus lawv thiaj muab yus yog? Koj ces ua tsaug xwb. Ib hlis lawv faib ib zaug los? Peb lub hlis lawv faib ib zaug. Koj niaj hnub noj me toom xwb koj tsis noj mov li los? Txog ib ob lub hlis thiab. Es cas koj ho tsis yuav poj niam? Yus nyob nyob yus kam ces tsis xav yuav poj niam yog? Cas koj tsis nrog koj niam koj txiv tus nyob? Es yog koj txiv yog ua cas tiag no es koj ho tuaj nyob koj ib leeg no ne? Txiv yuav tsis los nyuj, ua tsis los num ces yuav tawm taws. Tsis tawm ces yuav pes cuav, koj tawm taws no ces tawm lawm. Li ntawd xwb. Koj txiv laus los hluas ne? Laus lawm. Koj tuaj nyob li no lawv twb tsis pub ib qho txhuv rau koj noj li los? Tsis pub, hnub ko lawv tuaj noj tshoob ko lawv twb tsis hais ib los. Koj mas tsis yog ne yom. Twb yus txiv nkaus no tej ntes tshoob tsis hu yus no tu siab tsawv thiab ne yom. Twb tsis hu, twb tsis kom mus qhov nws tsis pe tiag tiag mas. Li ntawd los kav liam, yus tseem muaj zog khov kho ces yus thov los cas noj li ntawd, yus ua los cas lam noj li ntawd. Tsis no koj puas paub koj niam koj txiv nram Suav? Tuag tag puas yog? Koj cov kwv tij ne? Dab laug. Dab laug. Tshuav dab laug lawm xwb puas yog? Yog no koj mus koj puas paub hais lus Suav lawm? Paub mus tom nab tseem tso. Lawv nyob nram heev puas yog? Ib tsoom saib sawv daws na, kuv yuav tsom lub chaw rau peb tau saib zoo cas ua na. Lub chaw zoo li no xwb na. No ces yog nws daim pua hauv qab na, no yog ob daim xob pua hauv qab. Zoo li no na. No ib daim pam thiab ib cov tais diav zoo li no xwb. Ib yim neej nyob li no xwb na, daws daws ntxam li no xwb. Txom txom nyem kawg nkaus ne, tiam sis mas nws hais tias nws tus kheej me ntsis tsis tshua hnov lus thiab me ntsis ruam pes tsawv na yom, ces lawv ib txhia los lawv kuj tsis xav hlub thiab na yom. Kuv ces kuv tsuas hnov hnov thiab xwb os, tiam sis yus niaj hnub mus nyob nram nroog ua zog thiab xwb ces twb tsis paub tias lawv tej neej zoo li cas uas yus twb tsis paub thiab na. Ces hnub no pom nws los nyob li no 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 kawg ces los kuv los tso peb sawv daws tau saib na. Koj no koj haus dej hov twg os? Ntawm no koj tuav dej ntawm no los haus. Koj muab nplaum rov qab, koj muab nplaum thov dej, dej rov qab los. Koj ntsis koj tsis thov rov qab tu ne. Koj muab nplaum thov koj hais cas? Koj hais cas ua dej hov los no? Thov puag nchav, thov yeeg nchav, thov puag tsav tsoov hab, puag nqaj yeeg nqaj li. Lawv rov qab tso dej los koj haus. Nyob ib txoj nyem ntsuav tsis muaj dej hab, thov nej, nej pab ua dej los no ces rov qab los dej yog. Los tuaj tau tuaj tau ces los tav no xwb no. Ntshe tej thaum yus txom txom nyem yus thov thov lawv tso dej los yog. Dej koj tu, thov thov tas rov qab los hab. Los tas tas tsis tu li hab. Koj mas twb tsis paub thov yam koj hab. Yus txom txom nyem ces yus thov koj ces lawv hlub yus lawv tso los mas yom. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, cov ua neej txom nyem thiab cov txawj ntse ces lawv twb ua neej nyob sov siab so na, tiam sis mas, tiam sis nws ho yog ib tug ruam thiab ces ho tsis txawj khwv nyiaj luaj twg thiab na yom. Es saib yog leej twg pab hlub ces pab chia sẻ thiab pab tham ti rau nws na. Tij laug, koj lub npe cas ua ne? Ua Pov no los? Hmoob Xyooj puas yog? Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Sinh năm 196. 80 là 60 ne? 90 los? Sinh năm 1990 ces tam sim no, sinh năm 1990 mas, sinh năm 1990 tam sim no los 30 xyoo yom? Ze 30 xyoo los. Saib hauv no dab tsi nyob hauv no. Hauv no dab tsi nyob hauv no no? Txhuv tag lawm. Es hauv no ne? Tsis muaj tsi li puas yog? Tsam los? Es hauv no txhuv tag los? Tag txhuv du lug ne. Ces nyob no ib zeg ces nws noj mij toos xwb na, noj mì tôm no yom. Es nram no tsis muaj dab tsi thaiv li. No nag los sub nag tsis ntub koj. Koj pw tsheej hmo koj tsis ntub tag na? Ntag ha. Es qhov no rub tsis los mus npog nrad los? Qhov tias no tshia nag tias no twb ntub tag na. Es koj pw ib hmo tag kis kua taw tsis ntub tag na? Ces koj tsis npog qhov no rau kom nag xob tiv ntub. Sab no ne. Los. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, nws nyob txom txom nyem kawg nkaus na. Yus saib saib tej no ces yeej pab hlub kawg nkaus li na, tsis pom qab hais ib lo lus li na. Txom nyem kawg kiag li os. Koj puas tau muaj ib zaug poj niam li? Tsis tau muaj ib zaug poj niam li los? Tub tes yawm txhob tias ntag ces noj kiag tag nrho peb caug ces ncuav kiag ces yawm ces ntiag ces npau taws ces quav ntsej tsaus plhuav. Nyob no es yog tias tham cov poj nrauj poj ntsuam no yog tias lawv nyiam yus tiag tiag ces mam yuav. Yuav los tsis muaj tus daws nkawd ces ua siab lauj. Yuav cov yus yuav es yus yuav khoob xwb ho, es yuav ib pluag noj tas cia li xwb ho, koj yuav cov uas 20 30 cawj mas ntshe lawv tsis kam lauj. Poj nrauj poj nrauj lauj, lawv mas lawv muaj neej tsa kwv tij zoo mas tsis hais. Tsis yuav los kav liam yus nyob yus hais li los ywj siab. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, tam sim no nws tseem tab tom phua cov ntawv no coj los ua me toos noj na. Koj puas tau noj tshais? Noj tas cas? Tsis no yog ua noj su los? Yoo ib nrab noj ib nrab los? Koj noj ib zag tas tsis pob me toos? Ib zag tas ib pob xwb. Ib pob noj ib hnub yom. Yoo noj thaum tag kis ces tav su tsis noj lawm. Li ntawd ces ib yam koj noj ces koj yoo ntau xwb los? Yoo ntau ho noj tsawg. Ib hnub noj tas ob pob me toos tej thiab. Ib hnub noj ob pob me toos. Koj tsis tshaib plab ne? Ntawd mas yog ib yam li kws koj thiaj yog piv txwv li tias luag tej ntshe ib hnub noj ib pob me toos yog noj ntau tsheej hli tsheej xyoo ntshe noj tsis los yom. Yog koj tsis muab cov nyiaj lawv muab koj yuav txhuv los ua mov noj koj yuav me toos. Tib leeg xwb xav noj txhuv. Nkaus coj no noj me toos kav ces nkaus txhuv ces tsis qab yom. Koj cov lauj kaub leej twg muab koj? Pog Khuam muab. Pog Khuam muab tsawg lub? Es koj niam koj txiv tsis muab ib lub lauj kaub los ib lub phiaj rau koj los? Es cov thoob tim koj ne koj mus khaws los? Teb chaws muab. Teb chaws ces muab ob lub thoob koj thiab. Muab txhuv thiab muab tsam puas yog? Koj nyob no, puas cov neeg dlhau kiv no lawv puas muaj leej twg muab nyiaj rau koj li? Qhov twg hab puas yog? Lam nyob mas. Lam nyob es yus tsis paub khwv nyiaj ces cov neeg dhau kev lawv hlub yus los lawv hais li muab qhov xeeb nyiaj rau yus. Nyob no es yog leej twg muaj zog ua liaj ua teb los tej mus ua li ntawd ces yus ho mus ua qhov nuj ho los qhov txheeb nyiaj yoov ntawd ne. Yog mus ua teb koj puas ua tau? Ua tsis tau. Yog koj tsis muaj zog los yog ua cas? Koj kam nyob khoob kuv tsis xav mus. Koj kam nyob khoob kuv tsis xav mus ua noj yog? Tsis yog tsis muaj zog, yog nyob nyob tsis xav ua xwb. Tsis qhia ntsaws av tab yog kuv tsev mas ho los hab. Kuv tsev mas thaum mais hab. Ces wb los ntsib koj li no xwb na, tej thaum wb los dhau kev ces wb mam rov qab los saib koj na. Ib tsoom saib txhua leej txhua tus na, tam sim no ces wb tuaj dhau kev wb kuj saib nws ib pliag no ces wb yuav rov qab mus tsev na. Ntawm no nyob ntawm Xwv Tom na, Xwv Tom Phú Yên Sơn La na. Leej twg mus dhau kev ces los saib nws ib pliag thiab na. Tsev zoo li no xwb na, txom txom nyem kawg nkaus li na. Kub los? Tij laug ces koj mam nyob ib mus na. Tej hnub dhau kev ces wb mam rov qab los saib koj.